der var jo Nunatsinni Danmarkimut ilinniariartartut pingajorarterutaat uteqqinneq ajorput. Uteqqinnerlu ajornerat arlalinnik peqquteqarpoq. Uteqqinniaraanimi arlalippassuarnik uniffissaqartarpoq. Det er ret frustrerende, fordi at det føles lidt som om, at det var for let. Pakatsineqaaq allaanngilaq nunami allami sumiginnagaalluni. Allanittaaq aamma nutaarsiassaateqassaagut, marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nutaarsiassat kingulliit aallarniutigissavagut. Siumut qaasuitsoq avannarlermiittoq nalunaaquttap akunnerata affaata matuma siorna avammut nalunaaruteqarpoq ukiuni sisamani tulliuttuni Atassut suleqatigisussanngorlugu. Taamaalilluni qaasuitsoq avannarlermi Siumut borgmesteriutitaqalissaaq. Borgmesterillu tullersortaatut Atassut issiateqalissalluni. Kikkut tassaniikkumaarnersut aqagu nalunaaqutaq aqqanermut saqqummiunneqassasut isumaqatigiittut nalunaarutigaat. Isumaqatigiissullu qulequtserneqarsimavoq kommuni ataasiusoq ineriartortoq. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi nutaasami suleqatigiilersussat inissipput. Suleqatigiilersussat tassaapput Inuit Ataqatigiit, Demokraatit kiisalu Atassut. Kommuneqarfik Sermersooq taama tusagassiuutitigut nalunaaruteqarpoq. Partiit qinigaaffimmi 2017-imiit 2021-mut suleqatigiinnissamut isumaqatigiissutaat kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfiani aqagu aprilip 12-aani nalunaaqutaq aqqanermut saqqummiunneqassaaq. Isumaqatigiissut saqqummiunneqalerpat borgmesteriusussaq viceborgmesterissat ataatsimiititalianilu ilaasortassat saqqummiunneqassapput. Qularnanngilluinnarporlu Asii Chemnitz Narup borgmesterinngoorumaartussatut nalunaarutigineqassasoq. Ilinniartut nunatsinnut utinngitsoortarnerat massakkut sammissavarput. Nunatsinniit Danmarkimut ilinniariarsimallutit nunatsinnut utertartut affaat sinneraluarai suli utinngitsoortoqartartoq nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Ukiut qulit iluanni kisitsisit aajuku. Ilinniakkamik naammassisimallutik nunatsinnut utertut 54 procentiupput, utikattuartut 13 procentit, Danmarkimiiginnartullu 33 procentiullutik. Danmarkimi ilinniareernermi nunatsinnut uteqqinniarnermi aporfiit arlaqarsinnaasartut Majken Djurhuus Poulsenip ujarassiuutut, tassa geologitut Danmarkimi ilinniareerluni nunatsinnut ilaquttanilu uteqqinniarnerminni misigisimavai. Der var jo kontrakter, det hele på plads. Jeg havde arbejde, men der var ikke bolig. Majken Djurhuus Poulsenip ilinniakkani 2013-imi naammassivaa. Ilinniarninilu taamani naammassigamiuk aappani meeqqatillu nunatsinnukarniarlutik aalajangerput. Vi ville jo gerne begge to hjem igen. Aapparalu angerlaqqinniarluta aalajangiusimaannaavinnikuuarput, imaaliallaannarlutali angerlarsinnaanngilagut. Kalaallit nunatsinniit Danmarkimut ilinniagaqariartorlutik aallartarnerat takornartaanngilaq. Majken Djurhuus Poulsen aamma nunarput qimallugu Danmarkimut ujarassiuutut ilinniariarluni 2003-mi aallarpoq. Ukiullu qulit Danmarkimiippoq, maannali Nuummi ilaquttanilu najugaqarlutik. Den ældste skulle døbes, der kom vi herop for at døbe ham. Majken aappanilu Danmarkimiinnerminni marlunnik meerartaarput. Nunatsinnulli uterniarnerminni meeqqerivimmiititaqalernissaminnut utaqqisuniittariaqarlutik. Nunatsinnulli uterniarlutik inissarsiornerat aamma ajornakusoorpoq. Ilinniarnerminnilu aningaasanik atorsimanertik pissutigalugu inimut akiliutissamut aningaaserivimmut atorniarnerat itigartitsissutigineqarluni. Det er ret frustrerende, fordi at det føles lidt som om, at du er Pakatsineqaaq allaanngilaq nunami allami sumiginnagaalluni. Ilinniakkat naammassigukku Danmarkimi kollegianiit anisussaavutit, naak qaammatit pingasut nutsernissannut piffissaqaraluarlutit. Kisianni Danmarkimiiginnassanerlutit imaluunniit Kalaallit Nunaannut angerlassanerlutit aalajangertussaavat. Nunatsinnummi uteqqinniarnerminni periarfissat pitsaaneruppata sukkanerusumik nuussinnaassagaluarput. Helt sikkert. Altså, hvis det var, at for eksempel, at det var Inissannut utaqqineq sivikinnerusuuppat angerlarnissaq soorunami ajornannginnerusimassagaluaqaaq. Ilinniakkamillu naammasserlaatut inigisamut akiliisarnerit aamma unammillernarpallaassanngikkaluarput. Nunatsinniit nunanut allanut ilinniariarlutik aallartartut ilinniagartik naammassigaangamikku nunatsinnut utertarnissaat qulakkeerumallugu inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut niuernermullu naalakkersuisoqarfiup nalunaarusiaq sanatitani arlalinnik innersuussuteqarput. Qitornarisat meeqqat atuarfiinut meeqqerivinnulluunniit utaqqisut allattorsimaffiannut allatsittarnerisa pisariinnerulernissaa, tassa nunatsinniinngikkaluarluniluunniit utaqqisut allattorsimaffiannut allatsissinnaalernissaq innersuussutit ilagaat. Ineqarniarnerup ajornannginnerulersinneqarnissaa ilaatigut nunatsinniinngikkaluarluniluunniit utaqqisut allattorsimaffiannut allatsissinnaaneq ilaquttanniillu tikeraartoqarnissamut immikkut inissaanik tunniussisinnaaneq. Aappaqaraanni aapparisaq tulluuttumik suliffeqarsinnaanissaa naak kalaallisut qallunaatulluunniit oqalussinnaanngikkaluarpalluunniit. Nunatsinneereerlutik Danmarkimut uteqqikkusuttut suliffiup akiligaanik pequttat assartornissaannut containeramik neqeroorfigineqartarnerat ukiut pingasut atorfeqareernermi massakkut periarfissaasoq ukiut marlunnut sivikillineqarnissaa siunnersuutigineqarportaaq. Ilinniarluarsimasut atorfissaqarteqaagut uterteqqikkumallugillu nunatsinni atugassarititaasut pitsanngorsartariaqarput, Sulisitsisut pisortaat oqarput. Atuakkatigoriarlugit, mittarfimmukariarluni, Danmarkimut ilinniariarluni aallartarneq nalinginnaasorujussuuvoq. 33 procentillu nunatsinnut ima uterneq ajornerat Sulisitsisut ugguaraa. Men det er selvfølgelig ikke en ønskværdig tilstand. Ilinniagallit nunatsinnut utinngisaannarneranni kisitsisit tikkuussippata tamanna Kalaallit Nunaannut ilisimatuussutsikkut annaasaqaataavoq. Soorunami pissutsit taamaannissaat kissaatiginanngilaq. Taannami isumaqarpoq ilinniarluarsimasut piginnaanneqarluartullu nunatsinni tamaavimmik atorfissaqartinneqaraluartut. Vi har så hårdt brug for den. Pisariaqarteqaagut, peqqutit amerlaqaat, pisortat namminersortullu takoreerpagut qanoq piginnaanilinnik sulisussarsiorlutik ilungersortartiginersut, ersarinnerusumik oqarsinnaanngilanga, pisariaqarteqaagut. Så det kan ikke siges mere klart. Vi har rigtig meget brug for den. Ilinniarluarsimasut tikilluaqqusaasutut misigitinneqassappata inissaqartinneqarnissaat, qitornai meeqqerivinni inissaqartinneqarnissaat, meeqqat atuarfianni qitornat pitsaasumik atuartinneqarnissaat, suliffinni aqutsisut aqutsilluarnerunissaat qulakkeerneqartariaqarsoraa. Der er masser af ting, som Aaqqitissarpassuaqarpoq, takusinnaavarpummi ataatsimoorussamik aaqqissuutassat assigiinngitsorpassuusut. Qujan. Nunatsinni aalisarnerup silarsuaani ilisimaneqarnerpaat ilaat Petrus Biilmann toquvoq. Petrus Biilmann KNAPK-mi ukiorpaalunni pisortatut atorfeqarpoq. KNAPK-milu pisortaariarluni aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmi immikkoortortaqarfimmi pisortatut ukioq manna aprilip ulluisa pingajuanni atorfineqqammeraluarluni. Petrus Biilmann timersullammattut aamma ilisimaneqarpoq. Ujakkaarnermi pissartaasarsimalluni taekwondomilu qernertumik aamma qiteqquteqarluni. Petrus Biilmann 62-inik ukioqarluni tassanngaannartumik toquvoq. 519-init taaneqarsimavoq Malik Berthelsen Sisimiuniittoq. Malik, immikkut ittumik iliuuseqaravit? Naamik, isumaqanngilanga immikkut arlaannik ittumik iliuuseqarsimallunga. Qeqqata Kommuniani politikkerit ukiuni tulliuttuni sisamani suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarput. Isumaqatigiissuteqartut tassaapput Siumut, Inuit Ataqatigiit aamma Partii Naleraq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortaaffissat ima agguataarneqarput. Siumumeersoq Malik Berthelsen maajip aallaqqaataani borgmesterinngussaaq. Borgmesterimut siullertut sinniisunngorluni Siumumeersoq Gideon Lyberth. Borgmesterip sinniisussaata aappaa kinaanersoq suli oqaatigineqanngilaq, Inuit Ataqatigiinneertuusussaasorli oqaatigineqarluni. Qaasuitsup Kujallermi sapaatip akunnerata naanerani uippakajaartoqareersorli borgmesterinngungajattoq siullermeerluni tusagassiuutinut nassuiaateqarpoq. Enok Sandgreenip isumaqatiginninniaqataasalu borgmesteritut issiavik Atassutillu suleqatigiinnissaat annaannginniassagamikku tuaviortumik tallimanngormat ualisoq atsioqatigisimallugu nassuiaatigaa. Tamanna pisimavoq Siumut gruppiani ilaasortanngortussani arfineq-marluusuni tallimat Atassummik suleqateqarnissaq akuerimmassuk. Tupaallaatigisaanilli Siumut gruppiani inuit tallimat Inuit Ataqatigiit arfininngornerup unnuaani atsioqatigisimagaat paasinarsivoq. Enok Sandgreen, tassa arfininngormat paasineqarputit, qanoq misigisimavit? Tassa ullaakkut iteratta tupaallattorujussuuvunga SMS-imik takugama, ataatsimiigiaqqusisoqarsimasoq. Tassuunakkut tassa pasitaappara arlaatigut iliortoqalersimasoq. Taamaattumik uninngaannarpunga aammalu qanoq tusarlerneqarnissara utaqqiinnarlugu. Inuttut tamanna qanoq tiguiuk? Soorunalimi tupaallannartorujussuuvoq. Tassa amerlanerussuteqartut isumaat malillugu atsiorneq pivoq. Kisiannili una unnuakkut ingerlasimaneq tassa uagut nalilerparput inatsisit uniorlugit ingerlatsisuusoq. Paasinarsivoq Siumut gruppia tamakkiisuunngitsoq akuersitinnagu, tassa ilaasortassat tallimat peqataatinnerisigut Atassut isumaqatigiissuteqarfigisimagissi. Sooq taava isumaqatigiissutissaq attanniarlugu aalajangerpisi? Tassa aamma assigiinnarpaa uku illuatungitsinniittut aamma Siumut tamakkiisumik isumaqatigiissuteqartinnagu aamma atsiorput. Taamaattumillu taakkua suli uatsinniit pitsaanerunngitsumik atsiorput. Taamaattumik atsiorneq uagut Atassummi tassa isumaqarfigaarput ukiuni sisamani Siumut pissaanermik tigummiaqarluni ingerlatsinissaminnut aqqut kusanarluinnartoq aqqutigalugu ingerlasussanngortoq. Jess Svane, ilinniit pingasunik taaneqarneruvoq. Sooq taanna borgmesterinngortussatut taasimanngilisi? Tassa Jess Svane oqaloqatigiinnitsinnut Siumumi ileqqoqarput oqaloqatigiittarneq piumasaqaatit kissaatillu aallaavigalugit. Tassani oqaloqatigiittarnitsinni Jess Svane borgmesterinngorniarnini unitsippaa. Maannakkut Inuit Ataqatigiit borgmesterititaqalertussanngorpoq Siumut suleqatigalugu. Illit tassani peqataanngilatit. Siumumiiginnassavit? Tassami nalilersorpara ullut aatsaat ingerlapput, ullumininnguit qaangiupput. Taamaattumik nalilersorpara aamma ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliaq aatsaat tallimaani sisamaaniunngikkuni maajip ataatsimiittussaavoq. Taassuma tungaanut nalilersuinera ingerlatissavara. Una taava isumaqatigiissut ajutoortutut nalilersinnaavit? Tassami siulersuisuunerit taperserpaat unnuakkut sulineq. Taannalu uagut inatsisini unioqqutitsisutut isigaarput. Taamaattumik siulersuisuunerit aamma tassani inatsisiminnik malinnikkusunngitsutut tikkuarpagut. Qaqugu illit aalajangissavit Siumumiiginnassanerlutit? Tassa oqarumaarpunga piffissaq nallerpat paasititsiumaarpunga. Massakkut oqarsinnaanngilanga. Enok Sandgreen, qujanaq apersorsinnaagassi. Qujanaq ilissilu. Stockholmimi tallimanngormat saassussisoqarnerani toqutaasut ikiligaasullu ataasinngormat eqqaaniarneqarput. Stand together in mourning the citizens we have lost. Stockholmimi lastbiilit tillitaq atorlugu tallimanngormat saassussisoqarmat inuit sisamat toqupput 15-illu ikiligaallutik. Inuit aportaarlutik aqqusaalatarinniittoqarnerani ilaatigut meeqqat aqqunarneqarput, niviarsiararlu 11-inik ukiulik toquvoq. Saassussiffiusup eqqaa naasunik ilioraaffigineqarpoq. 39-nik ukiulik Uzbekistanimeersoq saassussisimasutut pasineqarluni politiinit tigummigallarneqarpoq. Sverigemi qimaasutut nunasisussatut qinnuteqarsimagaluarnera 2016-imi itigartinneqarsimasoq DR.dk allappoq. Egyptenimi oqaluffiit marluk palmit sapaataanni saassunneqarput. Kairop avannaatungaani illoqarfimmi Tatami kristumiut koptiskiusut oqaluffiat qaartartumeerneqarmat inuit 25 toqupput inuillu 71 ikiligaallutik. Egyptenimi peqqarniisaarniit Alexandriami kristumiut koptiskiusut oqaluffiat aamma sapaatiummat saassuppaat. Qaartartumeerinermi inuit 11 toqupput inuillu 35-niit ikinnerunngitsut ikiligaallutik. Egyptenimi innuttaasut 10 procentii kristumiuupput koptiskiusut. Islamisiortunillu peqqarniisaarninnit saassunneqartarnerat Egyptenimi takornartaanngilaq. Taavalu naggasiutissarput tikipparput. Aasianni ulluni makkunani sukataartoqaleruttorpoq. Nunatsinnimi ujakkaarluni pissartanngorniunnerit Aasianni ingerlanneqaleruttorput. Nunatsinni ujakkaarluni pissartanngorniunnerit Aasianni ingerlanneqaleruttorput. Unammiallumi pissangatissaqartuassaqaat. Pissanganalaarpoq aatsaat senioriniut ilaalerama. Pissanganalaarpoq. Arfininngormat ullormi unammiffiusumi siullermi Ane Hansen tikilluaqqusereerluni balloni qullartippaa, taamaalillunilu unammersuarnerit pisortatigoortumik aallartillugit. Maanga takkussimasut tamassi uummammi pisumik tikilluakuttooritsi. Arfininngormat ingerlalluartut ilagaat Martin Møller sukkaniunnermi sprint freestilemi ajugaasoq. Det er stadigvæk hårdt at løbe, men det gik godt. Det har Sukkaniunneq suli sakkortuvoq kisianni ingerlalluarpunga. Ullormi siulleq aaqqissuisunit pitsaasutut nalilerneqarpoq. Maannamut unammersuarnerit pisusissamisut ingerlalluarput. Sprintimi ingerlasut massakkut finalit ingerlattussanngorput arnani angutinilu. Taava taakkua piareeriarpata meeqqat unammersuarnerat aallartissavarput marlunut. Isiginnaariallumi nuannisarput. Inissiassamaarlutit. Joo. Malinnarsuarniarpunga. Aamma isiginnaarlutit soqutigisariakkit. Yes. Mannaluusila. Aamma. Nunatsinni ujakkaarluni pissartanngorniunnermi inerneri ASB Facebookiani malinnaavigineqarsinnaapput. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.